Spróbuję zaśpiewać piosenkę, albo nie, nie, nie spróbuję zaśpiewać tej piosenki, tylko inną. Ja sobie to wyciągnąłem z różnych różnistych wersji, to co mam. I proszę Państwa, może najpierw taką piosenkę, którą rzadko wykonuję. Myślę, że ją tutaj kiedyś grałem. Ona pochodzi z czasów po pierwszym śpiewniczku sarmackim, który ukazał się prawie 30 lat temu. A potem były różne inne, potem był tomik śpiewniczka sarmackiego i tam się znalazła właśnie taka nienagrana piosenka, pieśń Kurna. Jak Państwo wiecie, słowo kurna dotyczy chaty kurnej, a mnie się marzy kurna chata i tak dalej, ale kurna jest też przerywnikiem, który zastępuje mniej grzeczny przerywnik. I słowo kurz, wkurzać, kurzyć, może być odmieniane przez przypadki i oznaczać różne rzeczy. Kiedyś postanowiłem sobie w takim razie napisać taką piosenkę staropolską z założeniem, że będzie ona podobna do pewnej kozackiej pieśni, ale inna. Natomiast będzie przy okazji odmieniała słowo kurz przez różne sensy. I to jest właśnie ta pieśń Kurna. Taka trochę dla zabawy, a trochę dla ornamentu napisana. Gościniec malowany, wierzbiny i topole, dwór w górze murowany, a wojsko w polu w dole, wojsko zbrojne aż po zęby, a za wojskiem kurzu kłęby. Żelazne ich kubraki, moriony czułenkowe, kontusze, barwy khaki, żupany szafranowe, czerń i ugier i purpura, a za nimi kurzu chmura. Odważni i wspaniali, mniej więcej przed wieczorem, przede dwór zajechali, stanęli przede dworem, a za nimi, jak szlak długi, kurz się rozwiał w sine smugi. Każdy swą pierś wypina, bo z dworu, zza firanki śledzi wojewodzina i trzy wojewodzianki. Wojewoda w głąb podwórza zerka także i się wkurza. Ach, los mój niewesoły i marny i mizerny, rozkurzą mi stodoły, gdy staną na hiberny. Trzeba będzie mózgu użyć i fortelem ich wykurzyć. Pułkownik do drzwi stuka w złocistym szarafanie, jam jest pułkownik Szczuka, a wyście są grubianie. Jak mam długo stać w podwórzu, dajcie nam się obmyć z kurzu. Tu wojewoda rzewnie zakrzyknie, gdyś nie blagier, jesteśmy krewni pewnie, tyś babki mojej szwagier. Hejże chłopiec, zbandać duży, niechaj zębów się zakurzy. Kompania z koni zsiada i kurzy sobie fajki, wojewodzina blada pudruje swe kurzajki. W kącie zaś wojewodzianki odkurzają z kurzu szklanki. Dopadli wnet do jadła i wpadli w szał odurzeń, lecz kiedy noc zapadła, kozacki przypadł kurzeń. Nim ktokolwiek szabli użył, pług wycięto, dwór się skurzył. Kurzawie pędzi z rana, aż się kurzyło goniec, przypada do hetmana i wrzeszczy: to już koniec. Hetman na to mów, lecz wszakuż pawimentów mi nie zakurz. On te mi mówi słowy, ze dworu kupa zgliszczy, zbył wojewoda głowy, wojewodzina pryszczy. Córki zaś śród Turków durnych płeć swą wędzą w chatach kurnych. Hetman po izbie chodził i krwawym okiem błyskał pięściami, komuś groził i pianę toczył z pyska. W końcu wąsa przygryzł aż i zakrzyknął: kurza twarz!